Eitt sinn sagði Hemmi Gunn við mig eftir ég hafði verið hjá honum sem einn aðalgesturinn, hann sagði, Árni, þú varst lang bestur. Og ég efast heldur ekkert það, ég var langbestur. En sem sagt, næstur á dagskráni Hemmi Gunn. Gjörðu þið svo vel. En ef það gerðist, ég myndi deyja, myndir þá, sko, til dæmis nota hjónarúmið. Ég nú bara ekkert farin að hugsa út í það, sko. Já, en ef þetta myndi gerast, myndir þá kannski láta hann hafa bara fötin mín. Ég ekkert að pæla í þessu, hvað þetta? Myndir þú kannski láta hann hafa golfsettið mitt? Nei, hann örvhentur. Komið að þættinum Laugardagskvöld með Hemma. Bjóðum velkominn stjórnanda þáttarins, gleðigjafan sjálfan, Hemma Gunn. Helgekallinn komið. Og ég fór fram. Takk fyrir. Takk fyrir kærlega, gott kvöld og komið í sæl og verið hjartanlega velkomin hingað til okkar í sjónvarpssal á þessu ljúfa laugardagskvöldi. Það ekki laust við að það fari svona nettur fiðringur mig, svona í upphafi þáttar. Því hann verður að því leyti sérstakur að konur verði í flestum aðalhlutverkum, jafnt áhorfendur sem listafólk. Já, sannarlega komið tími til, skyldu sumir sennilega segja. Nú hérna hjá mér eru konur úr sjálfu Kvenfélagasambandi Íslands. Það ekkert annað. Frábært. Nú, Kvenfélagasambandið, það eru stærstu landssamtök kvenna á Íslandi og eru orðið 67 ára hugsaðu ykkur, nema auðvitað þær sem yngri eru. Nú, í þessu landssambandi eru 249 kvenfélög land allt og í þeim eru 23.000 konur. Nei, en ekki eru það nú alveg allar mættar hér, en þessar sem eru mættar og hafa komið yfir sandskeið og illanleik, að þær sjáum að rétta stemningin verður við völd. Annars held ég að konur, hugsaðu ykkur, var í meirihluta á Íslandi en samkvæmt nýjustu tölum eru við karlmenn fleiri sem nemur 627 svo það ekki nema eðlilegt að sumir okkar sé í vandræðum. Nefningin öll. Nú, karlmönnum mun bregða fyrir hjá okkur en þó aðalega í aukahlutverkum en fyrst að stíga á stokk ung söngkona sem tilheyrir söngkópnum Söngsystrum, Bryndís S. Valdimarsdóttir sem ætlar að syngja lag eftir föður sinn Valdimar J. Auðunsson ástartöfra sem að finna á geisladiski sem börn Valdimars gáfu út til minningar pappa sinn og til heiðurs móður sinni sem var 70. Þetta lag sigraði reyndar í danslagakeppni SKT og á Hótel Borgar árið 1950. Bryndís S. Valdimarsdóttir, gjörðu þið svo vel. En aldrei hlotið slíkan skell. Hann sínum örvum hann mér beindi og það var ég sem féll. Oft minn amor hef ég átt í erjum en hann við höfrum hefur beitt. Ástin á nú
getur bjargað mér. Oft við amor hef ég átt í erjum, en aldrei hlotið slíkan skell. Ástin á nú minn og ég bundin, að því það var ég sem fékk. Ástin á nú minn og ég bundin, að því það var ég sem Þetta var Bryndís S. Valdimarsdóttir sem söng ástartöfra Valdimars J. Auðunssonar, Óskar Guðjónsson snjalli blés í saxófóninn og Hlíf Þorgeirsdóttir sveif í sælu vímu. En þá yfir í annars konar kvenlega töfra. Það þarf örugglega ekki að segja ykkur að íslensku kvenfólki margt til listalagt. Þið vitið það, stelpur. Nú, hér finnast til dæmis margs konar gallerí þar sem konur taka mikinn þátt í listsköpun og nægir þar að nefna gallerí sýnirými sem í reynd þrenns konar gallerí. Í fyrsta lagi gallerí sýnibók sem viðarkassi með plexigleri að framaverðu, hangandi undan á vegg við Vastíg 3 í Reykjavík og það opið allan sólarhringinn. Þá má einnig nefna gallerí Hlust sem símsvaragallerí og spilar hljóðverk af stólu einnig allan sólarhringinn. Þá má nefna gallerí Barm sem svo sannarlega farandsýning. Já, þið hlægið. og það göngu sinni í júlí í fyrra. Þá var það hundurinn Ninjó á Akureyri sem bar á sér örsmátt listaverk Helga Þorgils Friðjónssonar. En frá þessum hundadögum hafa ýmsir listamenn átt verk í galleríi Barmi og margir hafa borið listaverkin nánast allan heim. Þú sem ætlar að opna sýningu á Barmi hér í kvöld, hér í sjónvarssal, heitir Margrét Lóa Jónsdóttir en hún hefur áður átt ljóð í gallerí Hlust. Bjóðu Margréti Lóu velkomna! Blessuð og velkomin. Gjörðu svo vel. Gallerí Barmur. Já. Hvað er þetta nákvæmlega? Þetta er farandgallerí sem að nælan stendur fyrir. Þú hefur verk í nælunni og síðan fer það náttúrulega eftir víðförlu viðkomandi hversu vítt hún fer. En ég ætla að bíða þig að vera berandi fyrir mig. Ég verð sem sagt farandgallerí í langan tíma. Í 4 vikur, það verður 4 vikur og það er svona meiningin að bera þetta svona meira og minna þennan tíma. Allan tíma. Og þetta listaverk hefur að geyma einmitt ljóð úr þínum 5 ljóðabókum. Já. Það er þetta að opna þetta. Já. Og hún á ekkert eftir að hrökkva upp þess að það segull á bakvið. Já. Þannig að hérna þú opnar hana og hér eru verkin, þetta eru úr 5 bókum. Og svo er alveg hægt að lesa, það er bara að hafa svona sæmilega sjón. Já, já. Það er alveg... Þetta er frábært. Nú, ég skorast ekki undan því, Margrét, Lóa. Og þú ætlar að smella þessu á mig og það er bara... Þetta ferði vel. Maður er orðin bara gallerí. Jú, já. Allt hefur maður nú reynt á. En Margrét Lóa, ég voni ég verði náttúrulega ekki til skammar og ég skal bera þetta eins víð og ég mögulega get og stiðið baki á ykkur unga listafólkinu. En að lokum þá ætlum ég að biðja að fara með 1 ljóð af þeim sem eru hér í þessari litlu örsmáu ljóðabók. Já, úr safninu. Já, úr safninu. Og Velja úr draumi, það er úr 9 bókinu minni, sem kom út eftir jólin. Já, nú verður þetta að opna. Á sólríkum degi, tíni þang í fjöru, safna glærum steinum, verðað vatni, verðað vindi, verðað fallegu ljóði. Ég bráð með. Margrét Lóa, ég þakka þér kærlega. Gangi þér allt í haginn. Já, kynlegið. Hefur þið gott það? Það er ekki dónalegt að vera komið með galleríið. En þá er röðin komin að hljómsveitinni Kolrössu Krókríðandi sem vakið hefur mikla og verðskuldaða athygli á undanförnum árum fyrir góðan og skemmtilegan tónlistaflutning. Nú, hljómsveitin var tilnefnd nýlega til 2 íslenskra tónlistarverðlauna og gerir nú aðrir betur. Í fyrsta lagi sem bestu flytjendur og hins vegar fyrir besta geisladisk ársins 1986 sem nefnist einfaldlega, stelpur eru sammála því, Köld eru kvennar á. Er það nokkuð? Nei, en núna hér heitir það nú samt sem áður geisladiskurinn. Þessi hressa hljómsveit á framtíðina fyrir sér og flytur okkur nú lagið Bye Bye Kolrassa Krókríðandi.
Já, þetta var Kolrasa krókriðandi heldur betur í fínu formi. Nú, nýlega byrjaði á Hótel Sögu, skemmtidagskrá sem ber það skemmtilega heiti Alabadarei og kemur þar fjöldi listamanna við sögun. Þetta er að sjálfsögðu sýning með miklu frönsku ívafi og listrætt ráðunautur var sjálfur Egill Ólafsson, sem kemur auðvitað á tekur lagið, tónlistarstjóri Jónas Þórir og dansahöfundur Helena Jónsdóttir. Þarna leikur Tamlasveitin af miklu öryggi, sjálf Rósa Ingólfs er veislustjóri og spaugararnir Örn Árna og Karl Ágúst slá á létta strengi og söngkonan Sigrún Eva Ármannsdóttir bregður sér í alls konar gervi. Það er kannski vel við hæfi að fá þessa snjöllu söngkonu Sigrúnu Edith Piaf smá stund í sófan. Gefum Sigrúnu Piaf gott klapp. Jæja Sigrún, hvað er verið að þú það? Vous parlez pas français? Non? Non, non. Ah, on m'avait dit qu'il y avait quelqu'un qui parle français ici. Je ne comprends pas les paroles, moi. Non. N'y a-t-il quelqu'un? Do you speak English? Comment? Do you speak English? No. Sprechen Sie Deutsch? Ah, on m'avait dit qu'il y avait quelqu'un qui parle français. C'est pas juste ça. Sprechen Sie Deutsch? Quoi? Can you dance? Je comprends pas. Hér eru strax vandræðing og hér er einhver misskilningur. Hún er greinlega fransk. Er einhver í salnum sem getur túlkað fyrir mig? Ég er ekki mjög góður. Er einhver hér sem gefur sig fram? Nei, góður. Hei! Halló! Herðu, leik, hvað með afmáttu, herðu? Nú hlýtt, ég hafa tekið skakkabægi á Laugaveginu. Steindór! Blessaður, herðu. Steindór, Er blessaður. ekki Gísli Rúnar? Nei, Hemmi. Herðu, fyrir ekki. Nú er ég í smá vandræðum. Og hvað er það kallið? Má ég skuttlaðir eitthvað? Nei, ég þarf að fá túr því að ég skil ekki fransku. Þú hefur keyrt eitthvað í París, er ekki? Skilur ekki frösku, dreng? Nei. Hvað er þetta? Hvað, já? Svona láttu það koma. Já, nei, hún er hérna brúin. Nú, hún er þannig, komdu bless. Bonsoir, bonsoir, monsieur. Steindór, fáðu, sæti gerðu. Sæti, já. Ég er að spyrja hana hvað hún sé svona sísla þessa dagana. Já, og vilt að ég þýði fyrir því það sem þú segir? Já. Það er nú lítið málverðið mér. Monsieur, vous parlez français, vous? Je voulais parler du spectacle qui est à l'hôtel Staka. Vous comprenez pas? Já, mange takk. Qu'est-ce que ça? Hvað segir hún? Ah oui, et il y a des danseurs là, des acteurs, des comédiens, en fait. Já, hún segir bara allt gott. Já. Og hvað var hún eitthvað fleira? Hvernig finnst henni hérna? Oui, et en effet, il y a un orchestre aussi et tout. C'est très bien à voir. Já, mange pengi. Excusez-moi. Já, herru, það er bara allt gott að frétta af henni. Já, Je comprends pas ça. Og hvernig, já, kann hún semst vel við land og þjóð? Qui êtes-vous? Qui êtes-vous? Það er sko, pappinn er búin að vera aðeins lasinn, annars er allt í þessu fína. Steindór. Já, það er einmitt það sem hún var að segja, það minnti mig á það þegar ég var í París í gamla daga. Já. Herðu, ég er búin að vera leigubílstjóri í 25 ár. Já. Lenti alveg rosalegu hlötu dæmaður. Herðu, þá var ég á nætuvakt, parkerað svona fyrir þetta skemmtistað. Herðu, sé ég kemur hann maður út á skemmtistaðinu, ég sé þetta er sóknarpresturinn minn. Og ég sé hann er svona aðeins búinn að fá sér í glaskantgreið, svona aðeins. Já, ég orðið svona alveg rallhálfur svona. Já, ég sé alveg svo sko þá voru alveg bara orðið skjóðu fullur það. Alabadarei. Ah, la batterie, oui, c'est ça le spectacle là. Herðu, ég sé bara hann lappar hann að bílnum og sest uppi og ætla bara að fara að aka í burtu. Mér leist nú ekkert á blekkuna svo ég bara snarast út úr bílnum og bákka svona í rúðuna hjá hann og segi, herðu, sko kallið minn, heldur þú eiginlega að vera að keyra í þessu ástandi? Herðu, hann segir, þetta er allt í lagi venum minn, Guð er með mér. Þá segi ég, herðu, mér líst nú bara ekkert á það, herðu, keyrð þú þá heima, ég skal skutla Guði. Steindór, ég þakka þér innilega fyrir. Það var lítið kallið minn. Nú, til að gera langasögu stutta, þá er þetta sjálfsögðu Sigrún Eva í frönskumælandi Piaf og nú stígur hún á stökk og syngur okkur lag með Tamlasveitinni Sigrún Eva, Tamlasveitin, gjörðu svo vel. Raskur des
ça m'est bien que non, rien de rien, non, je ne rêve rien, car ma vie, car mes joies, aujourd'hui, ça commence avec toi. Allez, venez, Milord, vous s'asseoir à ma table. Il peut si froid dehors. Ici, c'est confortable. Laissez-vous faire, Milord, et prenez bien aux aises. Coupez la cire à mon cœur. Et aux pieds sur une je connais, Milord, vous ne m'avez jamais vu. Je ne suis que la fille du port, une ombre de la rue. Já, sannarlega stórskotalið Sigrún Eva og Tamlasveitin. En þá röðin komin að aðalgesti mínu hér í kvöld sem vélstjóri að mennt og vakti á sínum tíma verulega athygli þegar hann fór í kynskipti aðgerð til Svíþjóðar. Þessi gestur minn hét Kristján Kristjánsson og hefur háð harða baráttu fyrir tilverurétti sínum og þá ekki síður allskis fordómum. En þessi gestur minn ber höfuðið hátt og við tökum vel á móti Önnu Kristjánsdóttur. Þakka þér fyrir, Leifur. Blessaður. Nóttu sæl og velkomin. Gjörðu svo vel, fáðu sæti. Á ég að fara? Já, Leifur. Takk. Velkomin. Þakka fyrir. Við ætlum að tala, ekki neina tæpitungu. Hvers vegna kynskipting? Já, það nú svo einfalt að ég fædd og hefur lifað með þá tilfinningu allt mitt líf að ég væri kona í karlmanns líkamann. Það að segja sálarlíf mitt var í gagnstætt á við líkamann. Og þar af leiðandi var þetta einasti möguleiki fyrir mig að lifa eðlilegu lífi var einfallega að breyta líkamannum. Því ekki breyta maður sálinni. Nei, en þú varst vélstjóri eins og ég sagði áðan og 3 barna faðir. En hvenær tekur þessa afdrifaríku ákvörðun? Ég tók í sjálfu sér aldrei þessa ákvörðun. Heldur var þetta fremur ferli. Ég gekk í gegnum hjónaband og eignast börn og að því loknu þá fór ég einfallega að leita mér aðstoðar og það var svo snemma svo 1984 sem ég fór fyrst og leitaði mér aðstoðar hjá lækni og síðan komu nokkur ár eftir það þar til að eitthvað fór að gerast í mínum málum. En þú fórst í þessa aðgerð í Svíþjóð og var engin svona aðstoð, var ekkert að gangast undir þetta hér? Á þeim tíma hafnaði kerfið mér, algjörlega. En er það breytt? Það er breytt og sem betur fyrir komin á fót starfshópur á vegum landlæknisembættisins sem að hefur tekið þessi máli þarma sér og nú er málið svo komið að fyrsta meðferðin og fyrsta aðgerðin eru í gangi þessa dagana. Já, og þú fylgist með því? Að sjálfsögum. Já, og er það svipuð aðgerð og þú varst í? Nei, hún er þegar öfugu mína. Já. Það er sem sagt frá konu í karlmann. En Anna, hvað óttaðistu mest við þessu umskipti? Ég óttaðist lengi vel almenningsálitið, fordóma almennings og annaði þeim dúr. Ég var hrædd, en svo smám saman eftir því sem ég komst lengra á veg á leið minni, þá komst ég betur og betur að því að fordómanir voru ekki annara heldur mínir eigin. Já, þú lifir í mörg ár í Svíþjóð og sagðir einhvern tímann að þú hefði fengið vinnu þar á fordómalausasta stað í heiminum í Svíþjóð. En var þá ekkert erfitt að koma heim? Það var erfitt, en engu að síður að heimþráin þjakaði mig öll þessi ár. Ég er jú Íslendingur,
Það tók 300 ár fyrir Íslendinga að hætta að kalla sig normenn eftir að ég fluttust hingað til lands fyrir 1000 árum síðan. Og það tekur að minnstakosti jafn langa tíma fyrir mig að hætta að kalla mig Íslending. Já, og það var mjög erfið ganga fyrir því að fá vinnu hér á Íslandi. Já, mjög svo. Ég sótt eitthvað 70 störf. Já. Og sumir tóku mér misjafnlega, sumir tóku mér vel, aðrir tóku mér illa. Og mér til bjargar varð útgerðarstjóri Alla ríka á Eskifirði, Emil Thorarinsson, sem bauð mér pláss á togara. Þú vannst og hjörtu það. Já, og þar með komst ég aftur inn á íslenskan atvinnumarkað. Anna, þú komst fyrst í heimsókn til Íslands að mig minnir 1993 sem kona. Þú lendir þá strax í vandræði, lendir í vandræði með einhverjum með sakavottorð, var það ekki? Jú, það var þannig að til þess að fá aðgerð, framkvæmda, þá verði ég að hafa tandurhreina samvisku, ég verði að vera súperstjarna eiginlega í öllum mögulegum málum. Ég má ekki vera alkohólist, ég má ekki vera glæpamaður, ég má ekki vera neitt. Ég verði að hafa lifað alveg flekkfríu lífi, ef svo má segja. Nú, ég rölti mér niður á sakaskrá og sótt sakavottorð. Þeir tóku nú svona á móti mér. Ég gekk þannig inn, skrifaði umsókn og rétti manninum ásamt ökuskírteini. Og þá heimtaði hann að ég legði fram umboð frá þessum Kristjáni. Nú, ég skrifaði umboðið á staðnum og rétti manninum og hann horfði lengi á umboðið, síðan á mig og aftur á umboðið og svo bar hann saman hérna rithöndina á umboðinu og svo öðrum persónuskilríkjum sem ég hafði lagt fram og var mikið í vafa og loksins samþykkti hann að láta mig hafa sakavottorðið. Og ég fekk sakavottorðið og gekk út. En drotti minn, ég hefði svo sannarlega viljað vera fluga á veggnum fyrir baðparinn. Þú er kímnigáfa á réttum stað. En Anna, við skulum nú aðeins staldra við og kanna viðhorf fólks til mismunnar kynjanna. En við höfum stundum heyrt beinst á kall og kvenrembu, skilning og skilningsleysi og svo framvegis. Ég spurði viðmælendur mína hver væri helsti munur á kalli og konu og fólki var í sjálfsvald sett hvort það átti við andlegan, líkamlegan eða félagslegan mun. Við skulum heyra svörin, gjörðu svo vel. Nei, Hallgrímur, hver er nú munurinn á köllum og konum? Sko, konur hafa sig til, en kallar eru til. Ég er búin að vera að hugsa þetta núna í hálftíma þegar nú ringdir í mig og mér finnst ekki hægt að svara þessu. Sko, grundvallarmunurinn á körlum og konum sem ég hef komist að í prívat bara, samskiptum mínum við konur, er sá að konur eru ekki með tipp. Það sé ekki tímalust að konar eru með heilan í höfðinu. Það er ekki 3-4 launaflokkar. Já, það á milli. Konur, við skiljum ekki karlmenn og þið skiljið ekki okkur. Það er fegurðin og mýktin og gæðin. Og er það svo að karlmennir eitthvað? Nei, konurnar, sjálfsögðu. Þið eru sterkari, ég er alveg viss um það, þið eru sterkari við. En ég held að við höfum hærri sársaukaþrosku. Konur hafa náttúrulega ýmislegt sem að við sækjumst eftir. Og ef það hefðu það ekki, þá hefðu engin nott fyrir þær. Stundum finnst mér karlmenn og konur vera alveg eins, í sumum tilfellum. Og svo í öðrum tilfellum er svo ofboðslegur munur á milli. Já, svona fyrir utan það, við mig úr standandi, en það sittandi, þá er það aðalega... Já, konur eru með stærri brjóst en kallar. Það er svona megin munurinn. Ekkert annað? Nei. Hvelatengslin í heilum kvenna og kalla eru ólík. Í konum eru þau breiðari, sem gerir það verkum að konur geta hugsað margt í einu, en kallin bara meitt. Það er á hreinu. Mér dettur bara fyrst í hug, að við erum bara alltaf að ala ykkur upp. Þú veist, við erum stanslaust í uppeldinu, ég myndir svona taka það svona hæst. Konur eru blíðar, góðar og næmar, en við karlmenn erum grimmir, vondir og harðir. Það er náttúrulega alveg stórkostleg munur á okkur líkamlega sér, sko. Konur geta nú allt sem karlmenn geta og þeir getur svona, jú, flesta sem konur geta. En svona eiginlega einu munurinn á konum og körlum við sjá að við erum bara misjafnlega skemmtileg. Þetta er anskotið snúið spurning. En að mínu mati þá voru konur mýkri. En við getum í rauninni verið án ykkar, þó það væri kannski ekkert gaman.
Hundleiðilegt. Sko, munurinn náttúrulega líffræðilegur en kona maður, ekki sant? Stundum finnst mér að karlar séu betri að gera sér betur grein fyrir því en konur hvað felst í samtakamætti kvenna. Þið gera sér betur grein fyrir því en konur sjálfar. Því miður. Já, sko, til þess að þú sjáir mununa því það þyrftir eiginlega að mæta í líkamsræktarstöðina með mér á morgnana. Hann mikil, skal ég segja þér. Skemmtilega, sem sagt, mikil. Og það til dæmis þekkt samlíking innan rafmagnsgeirans, þar sem talað innstung og kló sem karl og kellingu. Og þar að leiðandi, að mínu mati, ég mér höfum þessu samlíkingu, þá sem sagt konan innstungan en kallinn klóin. Og sjá, það var ljós. Þetta voru mörg spakleg tilsvörin. Ég fannst það ekki hana? Jú, það er svo. Já. En örstutt að þér, aftur. Hvað með þessar aðgerðir og þá aðstoð sem þú þurft á að halda, hvað þetta kostaði? Ég hef nánast kostað með aðleguna. Aðleguna? Það má segja það. Og engir styrkir eða? Það má segja að því leytum til hef ég fengið styrkir í formi að sjálfur uppskurðurinn út í Svíþjóð var greiddur af ríkinu, það að segja mér sem skattborgara. En allt annað nánast greiddur eigin vasa. Við tölum að vera með þetta tæpitungulaust og persónulega spurningarna. Ég veit að þú vílar það ekki fyrir þér að svara því. Í sambandi við karlmenn, hefur þið verið í sambandi við karlmenn eftir breytingu? Ég hef prófað, ég hef ekki verið í föstu sambandi við karlmenn síðan ég lauk aðgerðinni. Og það hefur gengið vel? Það hefur gengið mjög vel. Hvaða skoðun hefur á kynlífi? Ég nú svo sem engin sérfræðingur á kynlífi, en hins vegar þá verð ég að játa það að ég fæ miklu betri tilfinningarlega fullnægingu af kynlífi í dag heldur en ég fekk áður fyrir. Já, Anna, ertu núna orðið þú sjálf og komin heim? Ég ég sjálf og ég komin heim og ég ætla aldrei að flytja landi brott aftur. Ég klappa þér því. Hvað með Kristján? Ertu til dæmis með mynd af honum í íbúðinni hjá þér eða hann bara gleymdur á grafinn? Kristján verður mér aldrei gleymdur niður grafinn. Nei. Hann var jú hluti af mér í 40 ár og hann heldur áfram að finnast einhvers þar þannig að innra með mér. En hann fer svona dvínandi því ég þarf á öllu mínu að halda í dag til þess að lifa mínu eðlilega lífi. Anna, ég ætla núna að bjóða þér og fólkinu, stelpunum í salnum og ykkur heima upp á mjög skemmtilegan dans og eru þar á ferðinni meistarar, sannarlega meistarar, því að nýlega var haldin í Tónabæ Íslandsmeistarakeppni í frjálsum dönsum, svonefndum freestyle dönsum og komu þar fram margir frábærir ungir dansarar. Í hópdansi sigraði Sprits-flokkurinn en hann skipa Þórhildur Ósk Jónsdóttir, Ruth Reykjálín, Sara Hilles og Sigríður Huld Guðmundsdóttir. Það eru hingað komna með sigurdansinn Sprits-hópurinn, gjörðu þið svo vel!
Frábær dans. Komdu blessaður Hermann Gunnarsson. Sæl og blessuð. Já, það já. Elsa mín. Það er ekki verið að hringja í mann. Hvað á svona laga því það er aldrei svo búið að tippi núna? Hvað? Nei, hvað meinar þau? Hvað meina ég? Hvað gælir þetta? Elsa mín. Já, hvað á svona laga því það? Hvað hefur eiginlega hlaupið í þig? Hlaupið í mig? Ég myndur segja að þú hefur hlaupið á þig. Þetta minn, hvað á svona laga því að... Hver er þessi mannskja hérna? Hver er þessi kona? Já, hver er þessi kona? Þetta er Anna. Anna? Já. Anna hvað? Anna Kristjánsdóttir. Já, ef þetta er Anna Kristjánsdóttir, þá er ég Gaui litli. Já, ekkert svona. Þekki ég þig? Já. Er það? Já. Bíddu nú Elsa við. mín. Ha? Við höfum hist. Höfum við hist? Já. Bíddu nú við. Hvað var það? Það var hér í mínu gamla lífi. Gamla lífi? Hvar hittust þið, Elsa? Hvar hittust þið? Já, ekkert svona. Erst þú ekki að skipta þér af mínu lífi? Hvar hittust þið? Já, ekkert svona. Bíddu nú við. Var það fyrir austan eða? Já. Já. Bíddu nú við. Nú fer ýmislegt að gerast hérna. Já, en ég kannast aðeins við svipinn á þér. Já. Já. Það er rétt. Bíddu, þetta er þó... Guð minn almáttugur! Er þetta ekki Kristján? Elsa mín. Það er alltaf sömu stælanir í þér. Elsa mín, hvað er að frétta þér? Nokkuð nýtt? Nei, það er bara, ég er búinn að vera svolítið mikið í Norrlandi fjær og svona. Já. Hvað er í söðunum Norrlandunum? Það er ekki að tala um einhverja aðgerð. Það er ekki að tala um einhverja aðgerð. Aðgerð? Guð minn hvað er klukkan? Hún er alveg að verða. Guð minn ég átti að vera mætt. Nú? Ég get svarið að ég átti að vera mætt þess aðgerð í haf. Hvað er það? Nei, það er út æðarhnútum á löpina verið. Guð, hvað er gaman að sjá þig. Við sjáum svo eftir. Já, ekki þú er að skipta þessu, þú kemur ekki neitt. Það er frábært að fá þig. Sjáum svo eftir, nei. Já, svona, Hermann Gunnarsson, hagaði þér almennilega. Þetta var Elsa Lund og það sem ég dái líka í faraðínu, það er þessi kímnigáfa, þannig að þetta kom ekki til að við að fá Elsu í heimsókn. Nei, alls ekki. Nei, en því miður að við verðum að ljóka okkur spjallið og við getum haldið áfram í allt kvöld, en ég óskaði bara til hamingju með sjálfa þig og þakka þér innilega fyrir komunan, Anna Kristjánsdóttir. Gefum við góð slapp. Það er bara komið að loka atriðinu hjá okkur í kvöld. Við köllum til Tamlasveitina sem ætlar að flytja okkur lag úr sýningunni Alla Batterí á sögum og það heitir Sing Sing og dansararnir Helena Jónsdóttir, Hlíf Þorgeirsdóttir og Andri Björnsson skreita lagið á viðeigandi hátt. Sem sagt, Tamlasveitin taumlausa ásamt dansurum, gjörðu svo vel!
Við tökum dönsurunum, Tamlasveitinni, aldeilis fyrir frábæran leik, öllu listafólkinu sem hér kom fram og sjálfsögðu Önnu Kristjánsdóttir, Kvenfélagasambandi með drífuformann á fremsta bekk og ykkur öllum sem að sátuð heima og fylgdust með. Það er komið að leið á lokum. Ég vil þakka sem sagt öllum sem komið fram og voru með. Við vonandi sjáum stress og kátt af hálfum mánuði liðnum. Hafið það sem allra best. Bless, bless, meira stuð og fram á gólfið stelpur. Gerum allt vitlaust. Og svo!